Con motivo do 30 aniversario do Grupo de Reserva e Seguridade da Garda Civil, situado en Mourente, no Concello de Pontevedra, e aproveitando a celebración da patroa deste corpo, a Virxe do Pilar, o delegado do Goberno en Galicia visitou nesta xornada este espazo. O fin, poñer en valor a seguridade coa que contan os españois grazas a este corpo. Para poner en valor la seguridad que tienen los españoles gracias a la Guardia Civil, en este caso a esta unidad de élite. Una unidad de élite que está a disposición de las comandancias de las zonas de las diferentes partes en que están en el territorio español y que garantizan los momentos, pues, más difíciles, más dificultosos y de mayor necesidad de personal preparado. Javier Losada quixo destacar que os cidadáns deben saber que todos os integrantes da Garda Civil velan en todo o territorio pola coordinación, pola integración e pola defensa das liberdades e da seguridade. Que sepan que la Guardia Civil, que todos os integrantes velan en todo el territorio por la coordinación, con coordinación, por la integración del territorio nacional, por la defensa de las libertades y de la seguridad, y que en un momento en el que estamos celebrando la Constitución, 40 años de Constitución, estamos celebrando 30 años de que se creó esta unidad, como delegado del Gobierno en Galicia, pues, quería ponerla no en valor, que ya lo tiene, sino en mayor conocimiento por parte de ustedes como medios de comunicación para trasladarlo a la ciudadanía. Durante a súa estancia, o delegado visitou unha exposición do material e medios que utilizan estes axentes nos seus adestramentos e intervencións diarias e, ademais, tamén asistiu a unha demostración dun exercicio táctico referido ao Plan Específico de Instrucción, unha mostra centrada na neutralización dun atentado por parte dun suposto terrorista que atenta contra as persoas. Unha demostración que pon en valor a capacidade humana e de resposta deste corpo de seguridade.